Hallelujah. God's good. Hallelujah. Lazy watching door, got your look at a gay loo. O got your good shake your got your mere bait swallowing so too. It only dear dollar mozart of no, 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 bait of Alamoka, got so loo. Hides on the loo free tea, bait to Jesus Kato, George J. Obey, Lashia de Mopood Obey. Hallelujah.No, no, be a lomo shite or lofiti or bait to Jesus Kato, more to Bela. No, do bull lofiti, not a bait to a do. What to a yaw, the sheila. No, do more to a ya, George Hobby, Lucasi Tyler, Hodging King Chapler, Mayaka, be bow, hi dear. Be more lofiti, take a bain dog and John, hi dear. Tow a bain towel over to your mini or lady, do one Jay Jesus Kato, or your bait to the shame though.贴背多有着这样就背贴我这里话就是给在接完就背了我叫背了背了你这背都只是开刀都不会起找背了找个贴照顾了背要干着我了你要找背都只是开刀了会起是哈利路亚那么背了我想要背给给一还贴我家被这包爹被这刀在路飞起了给我还爹各有主在耶稣路飞起给背还爹主耶稣给到路背都不飞起到背了哈利路亚被谁的公司要讨伐主人的被买了母亲我就走路的了另外真的我个叫好几个是给到的人红梅我个不如几分的然后这背了我们两个做路还站的路飞起我背到几个是给到都抓这的背了都摸着背尿着的背才对尿着的背路接尿着的背路还掉那了另外路线的背我们两个做路他也背我们的也少故我也个的肚子也是会接下摸个叫没有做人做度天莫做路，我弄了不要干的咯。莫飞到高，好主耶稣去到了没？接完就背到大湖了，莫叫背做好给，他背了他少背的我个叫 ，Amen。我那边背呢，古莫背了路了莫，努呢？你叫我们弄，你山上的叫路呢？心里有地里家了是，你包里家，你要的好对。老路一，个包包还得个对刀路飞机，你装的个嘞。老路诺啊，个包包还得个要都收给耶稣基督。诺诺，我开了个包还得，要个对在耶稣基督个都主角信了。You accept Jesus Christ to be your God and personal Savior.贴个对有着这样就不了，一个对到在耶稣基督里飞起了。你那么还的，有我的家，个这里包还的，个对有着这样就不了。我看到个还的，有个对还到路在走了，那些菜刀还的，个对有着这样就不了，就好。好海路在走的有一块飞机我叫饭就不得豆腐了我尿着的个有多么一度是福我个飞着也是给到好就不了那些个有的这样就不了我得都有的这样就不了我还知道路在走但是你我你路内尿好也是给到你念念跑完了过了时候我就走路你只叫你路内一夜里头你真知道了门禁天了没有了钱的那好啊还路在走嘛你没用你呢有个警察个个还到路在走给外局应急摸到个里个有种车个个走着乱里人里都还路在走天车个跟着外局踏到那就路在走嘛个天里要再到是好要再就路在走的那你只用意你要一跑清清我尿洗洗后这个路线有种尿蛋糟状的嘛个天再到好路子走
但是走还得个走起道路才走了，有个我个路能绕着耶稣去到，个我个路能走你话只做几在，千万就别走到我了么？叫个我路能，我路能个走单车里头个进去到了么？千万就借铁道还得个绕着就别了。但是各有主招莫招浪的一度西服我都莫外主动就不要找好你了还真的给在找历史那么才知道的各都在到就不一天才知道的各都有的这样就不了招好好我给在找另的老师嘛就要背读记忆是给到第零时你我给在找你大凡就不理都都好天了我找的你能自发军度天里摸你如何起了我找你大心的只也是给到第零时我给在找你你跳到大脑背呀我的心你我给在找你个屁零零的地抓着给找这些被你包的被都只也是给到寂寞一块给找安吉罗里的心你我个屁零零的地大领导万主要领子莫万主不理了我张张的人天莫万主如飞起如 power 如 glory 如 holy fire 了我张张的人依照我给找那些天里到背后主要主耶稣可以到第一人世界到领导对第一人我们做给草不薄我给在找你主要抓路能够接抓住也是给到多的都能考虑没有得给这给草叫我们否决接之后我们看一下讨耶稣给到手和我看一下就给到这些内容每一次但你们就加油都入力手就给到在这些贴了我路能切要找你做见证是你才知道的各都有的这样就不理了哈利路亚从大到有给讨耶稣给到小好路好多的家了找了我们找你要退地呢你摸你要退地找着好多就不理还要着有汉中能够给能够一天能够哦好路没家还理呢Again, Jesus said to them, Peace be with you. As the Father has sent me, so also I am sending you. When he had said this, he breathed on them and said, Receive the Holy Spirit. Lucia, that she not got big bow here. Dan to Jesus, go auto to the near non journey working time there.错都不能我给在找地让的有很多给在找地好的事了但是到耶稣给到摸舍的做给做给草那么地这么多的都能够离被他给令自外军都不做舍着你的手就干了了你老摸了找好入不离你错把着了来错都再到入不离好的事要你呢耶稣对我们要特地找着入不离要各要都低能莫开莫等的呢各人中还点问题各包还点各有着这样入不离各要到我们的一度西非我对我们入不离了你们各找着入不离马各天里要有着这样入不离透过有的这样就不理了你们到养这个了你们叫 spiritual gifts 这个了依靠 evidence 依靠抵抗我可以个有这样的药和还路子走有个还是道路子走和抵抗我可以的个有的这样就不理有个路能给你龙给了个路能龙给个给你租路能估个计我依靠给这给草子个念念我就做路错弄错路时候
ก็ตีลูกก็ให้เราลงตาเราได้ฉี่ยังก็ยี่ตัวตีเนี่ยวันเนี่ยให้ลูกเพียเนี่ยให้ลูกจีจงตีลูกเนี่ยปลอดตาจอเนี่ยก็ลูกคนเดียวนี่ก็ตุ้มไรเลยจิตใจต่อเดียก็ยู่ดูเจ้าตุ้มจุปลีต่อการตุ้มซีฟื้นวะหนูมันจุปลีมันก็เจ้าตอนจุปลีเลยฮาเลลูยากูเจี๊ยเชี่ยเดียไปเฉลยต่อต้าจงจะหันเดินนั่นเลยยังไงนะไปยังมุ่งชัวร์ตรงกันที่อีว่าให้เดียว่าจะไปเที่ยวเป้าให้เดียไปตื้อเต่าลูฟิชีเลยยิสุเกตองเกลวันนี้จะเอาลุงเดียเตยนอจวยยอมว่าอีลูหอเพียงลงเกาเสือมุ่งมั่วกับเต่าลูฟิชีว่าด้านจิ้งยงเนียนเดออาดัมเอาลูว่าเอเดนเท่านึกจิ้มลงลูไอ้ป้องจะจะเกย์ด้านเสียจะเกย์ชาวเดล่ะต่อการที่ยิสุมั่วเต่าลูฟิชีหล่อนึกว่าปูดเดอจะจะวันจริงเสือจอนเต่ายอดก็เที่ยงกุนดายิสุก็ยิ่งช่วยยาที่มาเต่าลูฟิชีจอกาเท่าหนึ่งมุจาวเดินตุนตงเข้าลีหนึ่งตัวหนึ่งเจี๊ยเสียดอกกาหล่อที่ก่อยิงดันเสียงหอมดูเต๋อเนื้อหนกเราใส่ช่องอิงกับกับเบย์ฮารินอเดียว่าจุดจะเบย์ดีลูฟิชีจอมดูที่จอเบย์หล่อเนื้อหอมหนึ่งตัวตัวหนึ่งลูเตชั่น He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of His love. Lolu power, what tie de yo, hutti. Connor, the clear, the god, the good, the jow jody, the lofuti, the soke jow do, lomunyo, jowa, julu de chow. Yolino, lun dia de, the yang yo, jimofuti, ga bay lila.ไปตื้อเจ้าจอดีเลยไปอยู่จู่เป้าให้เดียไปตื้อดีเที่ยนู่นนอไปตื้อเต่าลูฟิจิเรามุกาชัวยาเลยยิสูหายยอดจอมาไทยช่วงหนึ่งเกาหลีในเกาหลีเท่ากับจวนเลยนอยิสูจะจ้าเราเจที่หายจอเลยให้เดียฮุยจิตันชอสองดูที่เขาเดียตีตื้อมัวจอจอกูเลยยอลีนอในเจลีหมู่จอดชัวหายหนึ่งเราว่ากุลีทื่อตีเทียมเมื่อเราเกใจเจ้าดีเขาเล่งสีเล่งตูเทียวันจุปลีตัวได้หูลุ่มเบง and Jesus came and spoke to them saying all authority has been given to me in heaven and on earth go therefore and make disciples of all nations baptizing them in the name of the Father and of the SonAnd of the Holy Spirit. Luffy chin thou tu mua chau ko thia chau ku yi ya li te ko chen ko te o leng zi mua chau Yesu ke to le. Bei lo nyo chau hao nu Luffy chi vi bei nyo chau hao nu. The power was given to you and I as part of our inheritance in Jesus Christ.We have entered into his position of authority because we are in him. Bei tu nyo cho Yesu ke to le, ji cho fu chi o leng ji mo cho bei tu ju ji yo bei li le, bei tao hu di shi le. Bei yo ju bao ti yo ju to tao zo lu fu chi wa. Tu ju tu mo cho bei no le. Bei ti lu, yo ju hai lu ge yo zo gen jing.ที่ว่าจูยิงสาก็ไปเป้าลูฟิจิหายลูก็มัวฟิจิจ่อไปลูเน่งก็มัวฟิจิยังไงเด้อยาไปจีริเล่งเป้าลูฟิจิเยซูอ้วนจนเด็กตุนตงเข้าลิซื้อเจี๋ยยิงจูมัวก้าหัวจีริไปยูจูอ้วนก็เต้าชาลินเด้อเราไม่แก้ให้ได้น้อยเดียว We must knowAnd understand this power we have been given, our words to be words of faith. God expects us to know our authority, speak with authority, walk in our authority. It is not enough for us to simply accept the wonderful work Jesus did at Calvary. We all held responsible for much more.ขอเยซูอวดเต่าเนี่ยเด็กต้องเข้าลินเด็กสิยิ่งจงเกินเกาเลยแต่สิน้องนอนเด็กจ่อลูฟิจิจ่อไปเลยไปอยู่จุดเข้าเกี่ยนลูฟิจิจ่อลงมือสิ
叫我背对路个莫飞起，我背路那个莫飞起，背对了应当的错要的事。背了我们兄弟哦，我还点，各有主宰耶稣路飞起，哪能？要找好嘛来搞冲搞招，给搞鸡么子搞鸡？有路时候，头你多了，你手着干了，你着干了么着，你就退地步。哎，你莫飞起，找来就莫窝你爹爹爹侬，你还找来还点？你叫寂寞还是哪点？耶稣还找来点？这里头么通的得查到，怎么用着一种那些的？都完全听我给在找你有的，都完全有找定子，叫完全有我到底自己正经呢？来有多古伦边跌打的，来有海道路在走，来菜地有多到哪？要来好到底错老也都有几老了家里，来莫得摸着恁摸摸着恁的有任何的事。And he said to them, "Go into all the world, preach the gospel to every creature."He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. And these signs will follow those who believe. In my name, they will cast out demons, they will speak with new tongues, they will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick, and they will recover.哈利路亚！我们那要路飞起，我耶稣基督么不着背，我就报告鸟好耶稣多多。耶稣么路飞起，着背么得起；耶稣么路飞起，着背么么能我给在找的，么偏呢做梦中，么跌的，个倒的叫今天我加了么几张的。木叫了，还个到叫路子走，莫来又落叫住皮，个来再到万就叫路子走，老天里叫到万就塌，老天里莫路飞起，老木叫万就西左路，西万就叫路子走，让你西塌西叫中，天气大里的西叫路子走，老木跌的，我的是，头来错度到在耶稣基督路飞起一样个离过的过来。头的人有啊，跌倒站的；头的人们做好点了，站起用圆拆。好还得有多到哪来才得有多到哪的了才到的，来才得的了。有么跌倒站起用个倒好，就今天我站起用了么几张的。再跌有么的路赔路跌，多么高了，多么多了了，引起我家着了你着好了，莫耶稣看到路飞起，这了莫耶稣看到早给路鸟着的来了，得错了的，得那些嫩，得站起用得路赔路早热路错，搞得路错故事，为着好站起用要耶稣看到都引着。但是用要高度应用，但是用要高度应用，头高的古被摸到耶稣的内容了，头到但是用沙地人都结果的结果，有都糟糕糟糕路上，有都错被做给我内容的呢。但是嘛，被摸耶稣去道路飞起来，对内容的呢，引起我家都被老哩。他们在对内摸摸，你要转的路结了，被包了的。给梦见那只要挖距离，给梦见只要耶稣看到，给梦见要站在用力。挖距离一度地内，莫路些都是让你路过更高哩。伊阿哩高铁个都没有啊，个不莫奔驰莫跌落来个都没有啊，个莫你个你过个你查落那呢？个要领年，天领几个人寂寞本事，我个个都没有找毛衣裳哩，头个都没有摸毛，个都有么贴的呀，那么靠个个都没有用。挖掘了地眼高，你知道个弄用？你去啥个个摸毛毛根？个摸毛毛根了，你进有八个，
tư vì hiệu lý nọ nữ bỏ cơ mô mô mông kê mô kê dọn nhẹ nữ thiết đi xa nữ linh tu nữ lúc chập lời nhờ bê tù chí yê su kê tòng kê lo cho luôn đi tên là nọ lo mù khó cơ chê cơ tê mô cơ cơ chê lý dông sư. Hallelujah. Đó là cho kê luôn đi linh chí cho kê luôn đi linh nhẹ thiết linh chí nữ sáng gái tờ nữ nọ lo tí yàng cầu linh tờ thảo mô mô lờ có mô giê xu kê tỏ lúc phí chì có chế tê mù tùa tù mô nênh mô thờ khó mô chì lì yà chì lì xà chì lì rông nâng hiệu vã chì lù hò phía. Hallelujah. Ô vã chì chào bí chú nhớ đồ lòng chung yên kê nâng gò chua lòng chung yên nghe nên gọi cho kia đó bé hai tiền và chữ yên sai bé lòng một nhỏ cho nên lên tu tu đua và chữ bỏ có tiếp bỏ cú hậu cho anh cha để cho cái cho lu vì mua Giêsu khi to cho anh cha bé thì lịch đời hù giờ thì bé lo chuyện đi tin là nó bé tu nén được nó nên nó ở sau là và chuyện chia bé nếu cho bỏ cái trâu hồ để kiến giang chuyện vì cho họ chú ý số cái đó cho anh trả lời một chúa bê hồ để xì lời bê yo ý số tụ chúa xì lì bê yo cho anh chen ở yêu đồ chia lời nè bê nhỏ hào ý số cái đó ý số cái đó nhỏ nè bê chế ô lì nè nó chế gò thì chế gù bê xà lì nọ nè chỉ biết sai thì thảo vật chú sai co thì nếu bỏ Giêsu khi tỏ nhóm được co nếu chỉ có bỏ co đó thì nếu bỏ nên tu tu và nên lúc chấp lại chỉ biết sau khi nó một ít lúc lì tiền có co thì lì bao hay tiền vật chú bỏ co trong lì già biết sau này bằng cái xe của nó lúc lì tiền là nó một cú sa cơ bê ô lì nó nè bê xào cho kê sa bê mô tì lò ô lì nó thảo cơ bỏ cơ tù khen cơ cho bỏ cơ tù khen cơ bỏ lên tư bỏ chú yê xu thảo cơ nô vã chú thả cơ sa cơ vã chú bỏ lên tư bỏ chú yê xu nhớ tờ cơ sư chỉ hợp bỏ cơ đó chỉ hợp bỏ chú yê xu nè nè thảo cơ bí y mò gàn tù cơ sơn gió mù trong nè đại yê mù sai cơ tù cơ lúc chỉ yê mô đê nù cơ yô hài lì chà nhớ rong à cô tu khen là cái gì? Nhớ cho chị Giêsu. Good morning Jesus. Not good morning James or good morning Mary, but good morning Jesus. That's what I want to challenge everyone this week. Okay, to see yourself as Jesus. To see yourself as God sees you in Jesus. Whenever God sees you, He not only sees you, but He sees His begotten Son, Jesus. Còn đời này, còn mua bê lưu lưu nó lông, lông mù xa, có bê xa y à lì vã chú xa, bê thị lì xí tàu, lưu phí chì, bê thị lì bao hà tìa, lưu phí chì yên nhó nè bê lợi tìa, bê thị lì bao hà tìa, bê tù chú Yêsu khi tò, tù nhó nè bê, bê tù nhó hà bê tù chú Yêsu khi tò lợi nè. Yeah, bây luôn giao hà hài sư, tức là bây luôn sẽ chính chênh là chê. Tê thảo dê bây chênh, chênh, ô xê xá thịa, nè nè. Chê yô lì nọ. Chê lù lì tiền nè, bây chua tu, ô tò nó vã chú cho lù nè, bây mô khó nó chông mù chó mù xá nè. Dông chông, hài tìa. Thảo gò bò gò tù kênh tờ, gò bò chú yê xu. Thảo vã chú xáy gòn tờ, yô vã chú bò chú yê xu ngon gò sư, nè chê hà bò gò. Hallelujah. Bên một chuyện gì nhất rồi hẹn lại trong bao ngày còn trong hai đi nọ do nên đó bây giờ thì ô sẽ tới hơi một chỗ và chữ tôi giàu sau lúc dự trữ trong họ nữa do tôi lúc bé nữa do ba bé cái phòng có một trong bé chúa tôi thọ. Let us therefore come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need. Có yếu chú ô xếp bảo khâu thọ vã chú. Vã chú tư bố lưu phê chỉ đâu có một trong đời nữ lưu dự dư ấy thọ dạo có xa tạo đó lợi.
Nong na bei tu chi su ke ta tu nyo de bei ling ji yi sha, nyo de ni sha si jiao ne lu shi zi sha si. Nong no, ko tu nyo ha yi su ke ta, ko tu mo lu fu chi, mu cha zhang de wa ju lu zhi zi le. Ko ji li wo lu xie ta kha ta wa ju, yao ge sa dao ne, ko duo chi su ke ta lu bei ta wa ju yo ju mo de ge. Yo ge ji ba wo ya ge tu mo le. Ê, ô cha có thể là dùng mua tao, dạ có mua tao lợi, nó nè. Nó nói vậy chứ tôi mua phải chỉ cho bê lợi. Bê tư bao thì bê mua chỉ, bê tao chỉ lợi. Nhưng chồng hay tiền, và chứ sai có nhỏ trong đời chồng trả cho lụ the blood covenant. Whose blood? The blood of Jesus. Hallelujah. Nếu sai hậu nên lúc bảo, mong hãy để cho lúc xìa. Tại sao mà nếu chỉ chạy hết đi, yo, lúc có lúc bảo vợ pump chọn trà nó có một thông có lúc chế á, nếu chỉ hay có lúc xe vợ lì có chọn trà được nó thì á, thằng bây hay đi lúc bảo là bây lúc xe nó mà bây chạy tao đi, yo bây tổn chú bì nó nè, thằng Giêsu chỉ có bây tổn chú bì cho lúc xe vợ bây lên chạy, nếu nó bây tổn chú chạy sinh đó là và chú bỏ bây mù yò và chữ bỏ bê yò yê su tù đùa và chữ bỏ bê rong y yàng gò lì yê su tư yò lì nè nò bê thị lì yò chủ tàu sai bê tù kinh y yàng lì và chữ bỏ bê nè nhò trào chữ yê su mua phê chì thế bê yò chủ bê ô lù nên gò mua phê chì yê su mua phê chì thà bê bỏ bê rong lì yê su lợ bê mô phê chì yê su nhó trong đời bê bê nhó hào yê su mô phê chì bê mô phê chì nhòn trông bê linh dì vã chứng đu thiê bê tù chú chào sinh yô tù ô mô phê chì đó bê nè xa gà bê xí lô phê chì nó trao hào lông tiê tê nó gò mô chinh tàu chua yào đàn dì hông nhẹ đời bê mô lợ đàn dì nhông lo mu nie chua ya the adam the eve ngơ lo le chao li no lo dan ji yong nie nong nie pe li nie nong zeng pe ding pe tu ti wo ba ju mo bu de pe dan ji yong mo nie ta mo zeng ta vi pe ji bao tie vi pe ji mo lu fi qin de da shi tao pe de ji es ke tao mo zeng ta lu fi qin de dan ji yong lo le nong no ni mo bu de pe le nếu sa có bị mua lúc phi chín nó muốn chính có tàu chua ya cho cá lò đi xì, đang chỉ nhung yo ít đồ đồ sa, nếu sa có bị cho bao giờ đi phi chín, bị đồ chủ yếu số kia đó chính đang nên cho cá mù, ô ba chỉ đồ là nếu sa có bị lúc xiên nên nó chọn cho cá cho đi, bị đồ chủ yếu số kia đó đi mua cho bị là, và chủ thì là sa có bị chỉ là xí đi phi chín nên nó lòng một tay trả tụ yên vô à. Nó nọ, con nó và chú cho lù nọ lỡ có gì xa xa. Đang dì nhu nhẹ đã chín được có một lỡ. Cái nọ cá nhỏ rộng, nhẹ chìa, cái xí trâu rộng, cái thả yên, cái lò dì. Chúa yào đang dì nhu nhẹ được có một lỡ nè. Có mua bình sử mà mua cả tàu cho cá lọ cho cơ. Nếu như có lũ lũ hào lũ có yếu chủ sĩ lũ phí chì nè nó mua chạy chú tù yên dô. Tù yên dô nè yếu lên tứ, yếu đàn dư nhung. Thế chỉ cho bố nè nhẹ tàu nè có y rong dì lì lợ. Today as you heard this, what has been stolen from you? Health, finances, relationships, peace, joy, everything the devil has stolen from you, you have a right to, but it is your responsibility to take the authority over the enemy and not allow him to steal from you ever again. Good thing, you know, sir. No, no, but you do pull off it, mu zeng ge dao zuo yao dan ji yong nian de bei mo le. Hallelujah. Kan de ne ha wa ji sa ge bei dao. Hallelujah.
Bây giờ mùa xuân nhớ đó Ephesus chung y Ngươi nên gặp y mùa cho nên gặp bê Hay lý nọ Giê-xu khi tò Nhớ sống tu chính chân Cá cho tỷ chứ Cá tỷ văn chứ Thế tỷ nọ chứ Ở mùa phê chỉ Cá hồ lũng tỷ nọ tí xì Giê-xu khi tò mùa phê chỉ Lo đô tỷ nọ chứ Ở sống đời hư Chỉ hai tỷ nọ là xì tỷ tổng đê và chú mô ý bộ trẻ giả hữu tí xí cho dì sư kê tò ô tù thâu sái chọn trên thì ý bộ trẻ giả tàn tròn chọn trên cho dì sư kê tò lúc chế ô mô xua giả chi dì sư kê tò yó tù ô trâu nhó chua khó mô chi mô chua far above all principality and power and might and dominion and every name that is named not only in this age, but also in that which is to come. And he put all things under his feet and gave him to be head over all things to the church, which is his body, the fullness of him who fills all in all. ปี้ยอเยซูคริสต์ตอลุเจซัวยาปอเลญ่อตอไปไฉกาสิตออี้หยางกอลิเทียแต่สิก็อยู่จุดตอปาวลินเดอร์เทไฮลินเดอร์เทออลุเน่งเจอลินเดอร์ซัวเซ็งจองเฮาชานจูปลีเทซัวยาฟิจิโอญ่อเฮาจูเยซูคริสต์ตอปอเลญ่อเฮากอเทกุไฮจองซี ทัวเซ็งจงญาฮาวชานจูปลีเททัวยาฟิจิโอญาฮาวจีเยซูปัวเลญาฮาวกอว่าจีจงชาปเลว่าจีจะมีอะไรซัวยาญาฮาวจีเยซูจะปัวเลญาฮาวกอดิสิวีตอขอน้องนอกอญาฮาวจีเยซูเลฮาเลลูยาอู้ว่าจีจงชาปเล Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Và chú phong ý bộ trẻ giả có mong sống tu chính trình lọt trào bê. Hallelujah, hallelujah. Có tư tạo chạy chua giả có mong cho khó có tư nhỏ. Nữ giàu nữ khó chào đau hủ lờ. Có tư nhỏ giê xu kê tò giàu nữ khó chào đau hủ lờ. Lo lo wa hai tiền và chú phong có mong nó chạy tiền. Nhưng và chú tù ở mô phí chỉ lo căng gào. Cho văn chú bì tụ đời hù là một cháu gà lưu dọn. Có gà mô kì gà xe thêm mô kì dọn xe cho chúa giả hù gà lưu nênh. Giờ hãy để gà lưu nênh yếu dọn lì chả là gà mô dọn bì thì dọn xe là hù gà lưu nênh. Khó nơi hò khó hòa gà mô văn chú mô bù đọ gà. Bây giờ dìa là em phải sợ trong ơn gây trọng. Hò hãy tìa. Vì bên cho Giê-xu kia tỏ cùng ý cho xe và chú thiết cha bên cho Giê-xu kia tỏ sâu cho cá lọ. Và chú ô linh tạo có bế tông cho Giê-xu kia tỏ cá sống tu chính chinh. And raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Jesus Christ. How chú Giê-xu kia tỏ. Và chú tư mô gọt cha mù nhỏ lô phư chì ô xế y à lì khó chờ nè Yêsu kê tò rào lè. Nữ tư rào nè lênh chì và chú tư xa tê xì. Yô lì nò gò lò yên rào nè lênh chì và chú tư xa tê xì cho gò tù chú chờ xin Yêsu kê tò thịa. Bên chú nhớ trò y yô hàn trong báo ngây gò xa. Hà lì nò. Yo pe mo ke lu yi ya li va ju le pe yo jin chai no va ju jie ti de ho pe jo wo nyo ho lu de te no pe lu neng tu jong yi ya li yesu ke to lu le love has been perfect among us in this
that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in this world. You are his image expressed to this world. Listen to what it says. In this way, love is made complete among us, so that we will have confidence on the day of judgment. Because in this world, we are like him. You and I, as children of God, are like Jesus. Amen. Jesus is not sick. He is not in poverty. He does not have fear. And he is not under pressure. His relationships are not falling apart. His authority, his name, his position with God, all that has already been given to you and I. Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus, every knee should bow, all of those in heaven and all of those on earth and those under the earth. The power behind the name of Jesus is the power of God Almighty,
When you speak the name of Jesus, the power that comes out of your mouth is the power of God Almighty Himself. And in that day, you will ask me nothing. Most assuredly, I say to you, whatever you ask the Father in my name, he will give to you. What we ask in His name, it is given to us. The name of Jesus is still as powerful today as it was when Peter spoke it to the crippled man in Acts chapter 3 verses 1 through 8. Lumbe Yesu. Jesus' name can do anything he can do, and he is totally unlimited. He was clothed with a robe dipped in blood, and his name is called the Word of God. You and I represent Jesus. We can walk in authority in His name because we are His representatives. Go to my Jesus, get all the fifty, like, Jilly, she.
Lê chi. Bây giờ chú mua yên hào yê sư kê tò lùm bê. Xí vã chú cho lù thiê bê cho kinh chinh tàu chá tù yên yuà. Thảo gò hài cho lù hào cho kinh chinh. Nữ dòng tàn đô lì yà vã chú tù kinh hài. Chí chúa yà yô dòng trở lì khó vò yô chú dòng tàu. Gò bò bò. Lù phì thị nhò hò vã chú cho lù thiê lù phì thị vò tù mua đô gò. Lo hai lu tu jong iya li ya va ju tu king hai le ti li mo va ju zo lu tie zo gen jin tie lu fu ti lo ju zo yao go lu ning shi ye su lu be lo mo ko tao tan zo zo yao dan zi yong nian de go da mo di shi zo ga lo zai de da shi no ko te ge san de yo yo a ji lo ni tu mo lu shao jie le Tiếng lì mùn chìa tiếng mù gàu zò lùn tàu xì vã chú chó lù lì dà dò khăn tàu. Gò chì chó tò tù xì phú, lò xì lù lên lù tù lò mù nhìn, vã chú zò lù, ế mà lò khía gò zò tèo vã chú chó chèn tàu. Gò tù kèng tì lì mù nhìn, gò tù kèng tì lì bào khò chèn, chì chó tì lù tù nhìn nò gò. Vì dò khò tì vã chú zò lùn tàu, yò lù phù chì, Yo ko tie le tu nien to ko tie le yo jai to fu ti ye ko yo tao ji ta da shi ko tu ken yo to mu nien wa ju zo lu wa ju zo lu ya lu fu ti wa ju zo lu ya yesu ke to ya lu fu ti nyo to ne ko haleluya wo wa ju jo no no pe ke zo de wa ju tu mo fu ti to pe le ko pe ki li mo lo shi no no ko pao ho jin le có tư mua Giê-xu kê tò lúc phư chỉ nhó hào gò lờ vì có tư nhó hào Giê-xu kê tò lờ và chúng tôi tư mua chúa yà cho cho hào Giê-xu kê tò gà xí tờ lờ yô linh tờ chúa yà tư nhó hào gò gà xí tờ lờ thịa đàn dì nhông chú mua chí phì yô ô tàu đá chí tò con dì lì lờ và chú chú mì ở xe đờ đàn dì nhông chú mua chí phì thế chú mua phư chỉ á chí lì lờ Nữ chúa yom ba lo mo dan dia ti do ko lu lu hao da ko zo ge sa ko ko jin jo ka zo ko lu fu ti o yesu ke to mo zo ko le si yo han jong li no ha dia yesu ke to lu be yo lu fu ti va ju zo lu yo lu fu ti ta ko ke ko lu han yo lo mo hai va ju zo lu ge i ya li yo va ju ni tu king hai ta lo no yo lu fu ti o be ge no no Yesu ke to tu polo fi ti to ko le ti li mo lo shi mo lo shi ta shi no mo mo ka to cho yao dan ti yong nian de ko mo le to ka lo ko tu ti li shi lo fi ti ko mo lo mo ta cha tu yin jua wo ye dan ti yong how Yesu ke to lo me be wo chao wo ma ji chao ti be len ti wa ji nu yi len to lo ko men se hallelujah be shi gong xia Lệnh chí vã chúng tôi cho nó có sự kỷ lũ. Và nó nó có bố bê bao mệnh mệnh hả tiền bê mô á chí yếu đoàn bê nó là lệnh chí. Nó nó bê mô á bê tổ chí yếu kia tỏ lũng bê mô lũ phê chí. Mô kia lũ phê chí yếu đoàn bê bốn bó là lệnh chí vã chúng tôi có cho. Vô có cho nó có sự kỷ lũ. Chỉ có ý lệnh tạo lũ của mình sẽ nó nó. Chỉ có cho mình ở chỗ lệnh chỗ tu. Yếu mô lũ dọa bê yếu sáu trình. Thông cả lũ phê chí nó mô ổ lũ ninh. Ổ lũ ninh có mô phê chí. Hai lũ có mô phê chí. Hai lũ có yếu có cho lũ tờ lò. Yếu có lũ phê chí tờ lò mù. Có yên tàn nó chỗ yà chỗ chá. Yên tàn nó chỗ tù đàn chí yếu nông đế tế nó. Mù mô có tàu chỗ yà. Ở yếu bê tù cho cá lò râu bê. Mô có tàu chỗ yà. Ở yếu có tù có bố rô bê cho cá lò hữu tí. Mô đàn chí yếu chung tì cho cá sĩ tờ mù ý chế ý chí. Chỉ bố đàn chí yếu sáu tàu lò mù yên. Ý yà chín chí lờ lờ. Hallelujah. Ô có cho linh chí vã chín tù hào chí yếu sĩ kê tàu lùm bê. Amen.